Bonjour, je m'appelle Yana, acupunctrice et nutritionniste à Genève. Ronflement, bouche très sèche, langue fissurée, voire la récession de la gencive. On reçoit de plus en plus de patients avec ces inconforts. En fait, une grande partie de ces problèmes est causée par la respiration buccale. L'air qui circule dans la bouche assèche grandement la salive et la muqueuse. À ce cas-là, je vous conseille de mettre un pansement buccal comme celui-ci pour fermer la bouche. Cela réoriente la respiration par le nez et le flux d'air par le nez. Cela maintient l'air buccal humide et permettant à la salive et aux muqueuses de fonctionner correctement et réduit ainsi le ronflement, langue fissurée, la bouche très sèche, voire la récession de la gencive. Bien sûr, vous pourriez trouver les pansements buccaux chez nous à BioClub. Merci beaucoup et je vous souhaite toutes et tous un bon sommeil.